Mau mancing malah dapat sarang burung ini mas bro. Ini burung apa ini mas bro? Sarang burung mas bro, coba kita lihat mas bro. Ada telurnya apa enggak? Kelihatan enggak mas bro ini? Wah ada mas bro. Dua, telurnya dua ini mas bro. Tiga mas bro. Oke, biarin aja mas bro, biar jadi anak burung, jangan diusik.